Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw Mahte a laika daw kaba 10, kaji 1 kaw na 7. Shaloi shi a sape 12 hte hpe shaga la nna, n san n seng ai nat ni hpe shaden kau lu na hte, machyi makaw ana ahkya amyu myu hpe shamai shatsai ya lu na ahkang, shi shanhte hpe jaw wu ai. Dai kasa 12 hte a mying ni gaw, yawng a shawng e Simun ngu ai Petru hte shi a kanau Andrea, Zebedi a kasha Yaku hte shi a kanau Yawhan, Hpilip hte Barhtolomi-u, Htawma hte kang hta ai wa Mahte-u, Ahpe-u a kasha Yaku hte Htade-u, Kanan kahtawng masha Simun hte shi hpe ap kau ai wa Yuda Iskaru ni rai ma ai. Dai 12 hte hpe Yesu shangun dat ai, shanhte hpe tara maigan ni a buga de mung, Samaria masha ni a mare hta mung hkum shang mu, Israela amyu hta na dam mat ai sagu ni hpang de sa mu, nanhte pru sa wa yang, sumsing mungdan ni hte magang wa sai, ngu nna hkaw tsun dan mu. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sape 12 hpe Yesu shangun dat ai lam na la lu ga ai. Sumsing lamu na mungdan gaw du magang ra ai. Madu a kabu gara shiga hpe pru sa nna hkaw tsun dan mu. Dai ni na chyum mungga hta Madu Yesu gaw kabu gara shiga hkaw tsun na matu, kasa ni hpe lata la nna, lit magam jaw ai lam hpe na la lu ga ai. Madu Yesu gaw shi a sasana lit magam a matu, yu mayam masha ni hpe lata la nga ai. Lawm malawng byin chye ai gaw, magam bungli hta grai kung kyang, chye chyoi ai ni hpe sha amu hte shara jaw chye nga ma ai re. Rai timung, Madu Yesu gaw yak hkak nna, manu dan la ai sasana lit magam a matu, yu mayam masha hpan ni hpe sha lata jai lang nga ai mung re. Shing rai, shi lata jai lang ai kasa ni gaw, kang hta ai ni, nga hkwi sha ai ni, masha ni n htang da ai ni hpe sha shaga la nna, jai lang ai hpe mu mada lu ga ai. Madu Yesu lata shaga la hkrum ai kasa ni gaw, Madu Yesu a jinghku manang ni, bai shi a magam rum manang ni, byin wa ai hpe mu lu nga ga ai. Bai, lam mi hku nga yang, lata san da sai kasa ni hte Madu Yesu gaw ni htep ai, shinglum ai, sadi dung ai, Madu Karai Kasang a jet ai jinghku kaja ni byin wa nga ai re. Shing rai, anhte shi Madu a kashu kasha ni mung, Madu a jinghku kaja ni tai nga lu hkra, shani shagu tinang a hkan sa ra ai tara ni hpe tatut hkan sa nna, shakut hkawm sa nga ga law.